Thakwena February di full rulang so RTR activities Mohan Rongpi ahin pen pherengke kangnipon. Mohan Rongpi kaningje pontuke to work rongpli mate 4 line along le ahem phuwek abang photum compensation atangka chilong le de rajok penang abang photum nangrap tun tha pupen Mohan Rongpi along patta sitame inange thonutum do olo puta pinpur pon. Puthot alang li pen kaningje pontu section 3 lapen section 4 along le aphuthak sitame jong pontu jongsi longle abang phuwek aphan tangka chiboiwe pulote lamhoi sitame pinangkok puputa ningje pon. Lasonsi forest along le chinilor pusitame penangan amune datum patta chisalam si compensation atangka cholap lasi aron repen patta kaselam tuma phansitame ingthan pon et nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuluram Rongha lapen Land and Revenue EM Omor Singh Tiso phansitame chuningri Lasonsi Mohan Rongpia phan pherengke to karju ke thake kado kabe sita KASC lapen Land and Revenue Department ki chokche puta arbok pon athe latum langdun pame nangji ke methang along department dokok setle lapuson nangkeman ke chokche thektik lo pusi Mohan Rongpi pen pherengke atheng no ningje power hormu hadi misuse nangni Gaso ko ta nabi ko masa ko ki mimi lo kan ni hindu masa nang ben. la dakke kosan opo poho la council tenta la ke responsible lo daka revenue in charge do alang ke la department masih alang lo mati hem lo mati omortis lo mati dak bang po ako hala pongpen po la tensing rongpi alang la kini kala lo competent authority of land acquisition alang si responsible alang pan arku kipi do lo mati la hai pu thaka palangi pan Bapak ki abera tom bang ke lagi hal tom da responsible thi ulo lasi SK mondol tom mane mondol tom paisa chupi dat hopi ne hal tom hanse akoi pipi hal da karat tom hok ke dalam ke dak attack angton lo so harmu ke cerap na non ta hai aku na thonji tum topik lang la pujal hai nang klam pitha pu lasi lahai ke binang ni bangalong le banga right do mati along le dam vek poisa chelong le det pujat bagi chok chi lahai bagi chupi nang ni Tangke ke hai nami la tangka tuni kolam la si nami sinya teng komas la so tangka chupang ni kidun lapi nami sinya teng la ke mo inquiry lo bolo te kari responsible ke anutin ta lo ada ke kopilo revenue department tum ta responsible do la pen especially ke la dak kini do mati la kala pu do mati competent authority of conservation along le hala dak patai chutiar mat la pu soil pu forest tum along le long patai chutiar ma hadak compensation chula en la hai government na revenue long se pawat padam nahi polo la hai ke la pen ako non thek lor bang hala na horjan forest reserve forest hala so reserve forest long ta patai chutiar lap patai chutiar lap porlen na tangka porlen vai pumat patai chutiar lap la son bang chok che nili pudai pu bang nili ke la hai putha ke nili lam hoi pilabi la hai ke non mar la si nili ka chuning ri ji pu bang ke CM ta forest in charge lo la pen la revenue in charge ta do amortiso alang li phanta chuning ri lo non mar la hai